अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. इस आयत का तर्जुमा यह है, bu ayetin meali şöyledir: İnsanlar için tabi olarak sevilen malzemelerden, yani kadınların, çocukların ve altınların ve et ve atların ve hayvanların sevgisi güzel olarak onlar gösterilmiştir. Bu dünya hayatının gelip geçici malzemedir. Ve Allah-u Teala'nın katında en güzel denilecek yer ve eşyalar vardır. Yüce Allah burada bir durum beyan etmiştir, yahut harita yahut bir resim çekmiştir. Allah-u Teala'yı unutanların ve onların gayeleri dünyayı elde etmeleri olur. İnsan Yüce Rabbini unuttuğu zaman şeytan ona musallat olur, onu eline geçirir. Bütün bu malzemeler Allah-u Teala'nın yarattığılardır ve Allah-u Teala'nın nimetlerindendir. Ve onlardan istifade etmek dahi gereklidir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi açık olarak beyan etti ki dünyanın işlerinden ayrılmak dahi doğru değil. Evlenmek dahi gereklidir. Bu da bir sünnettir. Aynı şekilde diğer işler vardır. Eshablar dahi yaparlardı. Milyonlarca paralık malikaneleri vardı bazı hesapların. Ancak onlar dünyaya meyilli değil idiler. Dünyaya dalmış değil idiler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, unutmayınız, Yüce Allah'ın asla rıza menşei bu değil ki siz dünyayı terk edesiniz. Onun istediği şudur ki kad aflaha man zakkaha, her kim nefsini pak ederse o gayesine ulaşmış olur. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki
ticaret edin, çiftçilik yapın, iş yapın, meslek sahibi olun, ne yaparsanız yapın. Fakat nefsinizi Allah-u Teala'nın isyanından alıkoyun. Öyle onu temizleyin ki bu işler sizi Allah-u Teala'dan gafil etmesinler. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki nefsin hakkı caizdir. Ancak nefsin yoldan çıkması caiz değil. Bir mümin daima bunları gözlerinin önünde bulundurmalı. Dünyada eşyaların sevgisi öyle olmasın ki Allah-u Teala'yı unuttursun. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi bu ayet-i kerimede زُيَّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ İnsanlar için şehvetlerin sevgisi güzel olarak gösterilmiştir. Sonra onun detayları dahi vardır. Hangi şeyler var ve bunlar yalnız insan gelip geçim için istemiyorlar. Bu da öyle insanların zikridir ki onlar dünyanın sevgisine dalmışlardır ve yalnız bunları elde etmek isterler. Şehvet kelimesinin anlamı bir şeyi aşırı derecede istemek ve her zaman onu düşünmek demektir. Bunun şu anlamı dahi vardır. Bir şeyi yahut bir gayeyi öyle bir şey yahut öyle bir gaye ki yalnız nefsani arzularına meyilli olsun yahut düşük olsun, cinsi istek çok aşırı olsun, ona dahi şehvet derler. Burada Yüce Allah buyurdu ki bu şeylerin sevgisi insanların kalbine indirilmiştir. Bu Allah Teala tarafından değildir bu sevgi. Onun nimetlerinden istifade etmek demek değildir. Aksine şeytan tarafındandır. Bu genel istek ve sevgi değildir. Ya güzellik değildir. Aksine o derece bu güzelliğin sevgisi ve arzusu vardır ki insan onu elde etmek için her zaman rahatsız ve kararsız olur. Aşırı derecede bir sevgi bu maddi eşyalarla olur. Ve bir insan bu derece bu eşyalarda dalarsa bu yalnız Allah-u Teala'nın nimetleri olarak kalmaz. Aksine şeytanın arzuları olur. Ve onları elde etmek için dahi her caiz olmayan hile insan hileye başvurur eğer gerekirse. Ve biz bunu maddiyatçı insanlarda, maddi insanlarda biz bunu genel olarak görüyoruz. Dünya için, dünyadaki mertebe için, kadınlarla ilişki için, yanlış ilişki için bütün bunlar sınırları geçerler. Yahut evlenirler de parayı elde etmek için arzuları olur ki zengin bir kadınla evleneyim. Aynı şekilde diğer işlerde yalnız ve yalnız dünya onların gözlerinin önünde olur. Şanssızlıkla Allah-u Teala Müslümanlara bu kadar güzel ve pak talimat vermiştir. Buna rağmen ve onları uyarmıştır. Buna rağmen bunlardan korunun diye talimat vermiştir. O dereceye gitmeyiniz ki sizin hayatınız gayesi bu olsun. Çünkü bu dünyanın gelip geçici malzemelerdir. Kendinizi düşünün ki siz Allah-u Teala'ya geri dönmelisiniz. Onun huzurunda hazır olmalısınız. Fakat buna rağmen yine de Müslümanlar bu maddi malzemelerin önüne onların çoğu bunların peşine düşmektedir. Ve kendi hayatlarının gayesini unutmuşlardır. Ulemalar dahi, kavmin liderleri dahi ve
fırsat eline geçiren her insanın çabası olur ki hangi yolla olursa olsun ben o maddi eşyalara sahip olayım. Bu gibi istekler kavmin liderlerinde oluşursa o zaman ülkeler ve kavimler zarar görürler. Bugünlerde Müslüman ülkelerde fesat durumu vardır. Sebebi de şudur ki Yüce Allah dinden uzaklaşmış olanların ve maddiyatçı insanların durumunu beyan etmiş idi. O Müslümanların durumudur. Liderler vardır. Parayı toplamak için insanların hizmetinin sloganını atarak ileri gelirler. Sonra her iki eliyle insanları soyarlar. Sınırsız olarak. Ulemalar insanların dinlerinin iyiliğini düşünmezler. Asıl çabaları şudur ki din adı altında insanları kendilerinin arkalarına yürütsünler ve yahut hükümete geçsinler yahut hükümetten istifade etsinler ve parayı elde etsinler ve malikane hazırlasınlar. Allah'ın ismini anarlar fakat Allah-u Teala'nın korkusunun zerre kadar bir belirtisi olmaz onların amelinde. Pakistan'da da biz aynı durumu görüyoruz. Müslüman liderler, Müslüman halkı öldürürler. İnsanın canının hiçbir zerre kadar bir sebze gibi keserler. İnsanların değeri yoktur. Birçok ülkede bu gibi kötü işler yapılmaktadır. Ve çabaları şudur ki biz hükümet içinde kalalım ve kendi güçlerimizi dahi gösterelim ve parayı dahi toplayalım. Aynı şekilde onların mideleri, karınları doymaz. Sebep nedir? Ki Müslüman ülkelerin bunların elinde, birçok ülkenin elinde para vardır, gelenek kaynaklar vardır, maddi kaynaklar, fakat buna rağmen fakir ulaşmaktadır daha da ve bir öğün yemek dahi zor bulur. Suudi Arabistan zengin bir ülke olarak adlandırılıyor. Fakat orada dahi fakirlik çok çoğalmaktadır günlükte. Eskiden dahi orada fakirler vardı, şimdi daha da çoğalmaktadırlar. Petrol paraları olmalarına rağmen orada fakirlik çok aşırı derecedir. Yalnız prenslerin, liderlerin, zenginlerin durumları iyidir. Birçok milyon dolar harcarlar bir günde. Bu insanlar parayı caiz olmayan yollarla ele geçirirler. Kazanları yahut fakirin hakkını yiyerek elde ederler. Fakat caiz olmayan yollarla onları harcarlar. O topladıkları parayı. Yüce Rabbimiz bunlara, bu liderlere, bu krallara, bunlara akıl versinler. Parayı toplayacaklarına parayı güzel yerde, uygun yerde harcayanlar olsunlar. Bunlar nerede Allah-u Teala'nın rızasını bir taraftan elde edecekler, diğer taraftan maddi olarak güçleri dahi olacaktır. Gayrimüslim güçler bunları kendilerinin arkalarını yürüteceklerine ve bunları korkutacaklarına bunların sözünü dinleyeceklerdir. Bugünlerde çok gürültü vardır. Kudüs, Yeruşalim, Kudüs'te Amerika kendi büyük elçiliğini oraya taşıyacağını söylemiştir ve onun başkent olarak kabul edeceğini söylemiştir. Fiilen orada İsrail'in zaten büroları vardır fakat dışarıdaki dünya onu kabul etmemişti. Şimdi bu ilandan sonra dünyada gürültü vardır. Fakat o gürültü vardır, insanlar muhaliftirler. Fakat bütün bunlar
Müslümanların zaaflarından dolayıdır. Müslüman ülkelerin savaşları vardır birbirlerine karşı olan ve ülkelerin arasındaki rahatsızlıkları vardır. O bu fırsatı yaratmıştır, onlara vermiştir ki yabancılara fırsat vermiştir ki bu durumu yaratsınlar. Bu gibi ilanda bulunsunlar. Amerika'nın Cumhurbaşkanı dahi ister ki Müslümanlar birbirleriyle arasında asla barış olmasın ve bunlar istediklerini yapabilsinler. Suudi Arabistan şimdi ilan ediyor. Amerika'nın Cumhurbaşkanı'nın faydası kabul edilmez. Birkaç gün önce her konuda o evet diyordu. İran aleyhinde Amerika'ya evet diyordu. O zaman onlara mani olmalıydı. Biz her Müslüman ülkeyle birlikte iyiyiz. Onun için hiçbir büyük kuvvetin Müslümanlar aleyhinde biz hiçbir işini biz kabul edemeyiz. İşlemlerini aynı şekilde Yemen aleyhinde işlem yapmaktadırlar. Orada dahi kendi güçlerini göstermek için bölgede kendi krallıklarının korkusunu yaymak için ve Amerika'daki istifadelerden istifade etmek için Amerika ile söz birliği yapmışlardır. Dünyanın gelip geçici malzemeleri için Allah-u Teala'nın buyruklarından uzaklaştılar. Şimdi Allah-u Teala'nın buyruklarına isyan etmenin neticesi bu olacaktır ki oluyordur. Bunlar inat ederek inaden düşman oluyorlar, kesiliyorlar. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı arayanların örneğini ve dünyanın isteklerini yerine getirenlerin örneğini şöyle beyan etmiştir. Sanki bir hasta gibidir ki kaşınmakla lezzet bulur ve zanneder ki kaşıyarak kendi bedenini ben çok rahat görüyorum diye düşünür ve böylece kendi bedenini yaralar. Kaşınmakla gelip geçici olarak rahat bulur. Halbuki onun bedeni yaralanmakta olur ve bazı kimseler çok kan akıtırlar böylece. Demek ki bu işler ki insan aşırı derecede bunları sever, sonunda bunlar rahatsızlık yaratırlar. Bunlar zannederler ki bizim gücümüz çoğalmaktadır yahut bizim taifemiz çoğalmaktadır. Aslında bunlar kendi kanlarını akıtmakta olurlar. Yüce Allah-u Teala'nın öfkesi bunun dışındadır. Bu konuyu Yüce Allah başka bir yerde şöyle beyan etmiştir. E'lemu annamal hayatud dunya laibun ve lahvun ve zinetun ve tavakhurun beynakum ve takasurun fil amvali vel avlade kamasale gaysin acabal kuffara nabatuhu thumma yahicu fatarahu musfarran thumma yakunu hutama ve fil ahirete azabun şedidun ve mağfiretun minallahi ve rizvan ve mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Biliniz ki dünya hayatı yalnız bir oyuncak ve istekleri tamamlanan öyle bir yoldur ki yüce gayeden insanı gafil kılar. Mal ve evlata birbirinden daha fazla olmaya çalışmaktır. Bu dünyanın misali öyle bir yağmur gibidir ki onun kafirler onu çok severler. Sonra çiftlik onunla çoğalır, sonra sarardığını görürsün, sonra çöp haline gelir ve sonunda büyük azap vardır ve Allah-u Teala tarafından mağfiret ve rizvan dahi vardır. Dünya hayatı ancak aldanmanın bir yoludur. Bir müminin görevidir ki dünya işlerine iftihar etmekten ve onu elde etmek için bütün çabalarını sarf edeceğine Allah-u Teala'nın mağfiretini ve onun rızasını arasın ve kaşıntı
hastası gibi kendi hayatını mahvetmesin. Bu maddi hayatın malzemeleri ve bunun durumunu beyan ederek bir mecliste bir defa Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: bir insan ne kadar çekicilikten kurtulmuş olursa onun muradları o derece olur. Dünyanın arzularından kurtulmuş olursa dünyadaki istekler bulunanların göğsünde bir ateş olur. Bu dünyada bu gibi çabadan necat bulması lazım. Aşırı derecede dünyadaki çaba istekten necat bulun. Bir adamın birisi bir at üzerindeydi. Yolda bir fakir vardı. Zorlukla kendisini gizlemişti. Küçük bir elbisesi vardı. Avret yerlerini gizlemişti. Sordu o atlı: Şeyh Bey nasılsın? Fakir dedi ki benim bütün muratlarım yerine getirmiştin. Benim durumum ne olacak? Atlı hayret içinde kaldı. Senin bütün isteklerin nasıl yerine geçti? Fakir dedi ki bütün muratları terk ettim. Sanki hepsini elde etmiş oldum. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki kelamın özü şudur ki bütün bunları elde etmek isterse eziyet duyar. Fakat kanaat ederek hepsini terk ederse güya sanki her şeyi elde etmiş olur. Diyor ki necat budur ki lezzet olsun, eziyet olmasın. Eziyet hayatı ne bu dünyada iyidir ne de öbür cihanda iyidir. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki bu hayat mutlaka sona erecektir. Bu dünya hayatını elde tutmak için ne kadar plan kurulursa bu iyidir ki sonunda mutlaka sona erer ve gün geçtikçe mutlaka azalır. Dünyada doktorlar dahi vardır fakat hiçbirisi insanın hayatının ilacını ileri sürmemiştir ki insan ebedi olarak yaşasın yahut bu kadar yaşayacak. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki insanlar yaşlandıkları zaman onları memnun etmek için birçok insan gelirler ve derler ki senin ömrün çok kısadır daha. Az bir ömrün vardır. 60-70 yaşın vardır. Bu gibi şeyler söylerler. Fakat bunlar gelip geçici sözlerdir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki insan ömre arzu istek ederek nefsin aldanmalarına yakalanır. Dünyada ömürleri görülmez. 60'tan sonra insanların kuvvetleri azalmaya başlar. Çok şanslı olur. 80-82 yaşına gider ve kuvvetleri daha yerinde kalan. Yoksa insanın güçleri azalır. Ondan istişare dahi etmezler ondan. Ve onda akıl ve beynin nurları dahi baki kalmaz. Bazı zamanlar öyle yaşlılara bayanlar dahi zulüm ederler. Bazen yemek dahi vermezler. Evdeki insanlar dahi ona iyi davranmazlar bazı kimselere. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki zor olan şudur ki insan gençlikte mest olur ve ölümü unutur. Aynı şekilde yetkili bir insan der ki ebedi olarak ben böyle kalacağım. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki kötü işleri el atar. Sonunda zanneder ki bir şey yapamaz. Kısacası bu dünyayı gelip geçici saymalıyız. Orada bir Hindu bir dost Şarampat Bey'e anlattı mecliste. Ne kadar irade sen hayatında bağladıysan onlardan bazıları tamamlanmış olacak. Fakat şimdi düşün. Onlar bir su kabarcığı gibiydi. Hemen yok oldular. Eline bir şey geçmedi. Geçen hayat istirahattan bir faydası yok. Onun düşüncesiyle insanın eziyeti daha da çoğalır. İnsan gelip geçici rahatlardan geçerse, eziyete gelirse bir faydası olmaz. İnsan düşünürse
sıkıntısı daha da çoğalır. Bundan akıllı bir insan için şu söz çıkar ki insan zamana bağlı olmasın. Zamana göre geçsin. İnsanın hayatı elinde var olan, geçmiş olan öldü. Onun düşüncesi faydasızdır. Düşünün. İnsan annesinin karnında olursa ne kadar mutlu olur. Herkes onu taşır. O zaman öyle olur ki sanki cennettir. Şimdi düşün. O zaman nereye geçti? O da geçti. Gelip geçicidir bu dünyanın zamanları. Kolaylıklar dahi gelip geçicidir. Onun için hiçbir insan bir kolaylığı ele geçirdiği zaman, hükümeti ele geçirdiği zaman bütün bunları gözlerinin önünde bulundurmalı. Dedi ki zaman tekrar insanın eline geçmez. Bunu beyan ediyor. Bir hikaye beyan ediyor. Diyor ki bir yerde yazılıda bir kral gidiyordu. Birkaç küçük çocuğu görünce ağladı. Ben bu ömrü bıraktığım zaman ziya duydum. Dedi ki bunlar oynuyorlar bu küçük çocuklar. Ve her üzüntüden bunlar azattırlar. Ve kendi çocukluğunu düşündü. O zaman vardı. Ve şimdi öyle bir zamana geçtim. Şimdi krallar dahi rahat bulamazlar. Bütün rahatlara rağmen. Diyor ki his olmalı yalnız. Diyor ki yaşlılık kötü bir zamandır. O zaman insanlar dahi der ki ölsün ve ölmeden önce kuvvetleri yok olur. Bazı kimseler o kadar katı kalpli olurlar ki akrabalar hastanın durumunu görerek yahut onun yaşlılığını görerek ki ne bize bu yük olmuştur bu yaşlı. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki hayat hakkında insanın dişleri düşer, gözleri kör olur. Ne olursa olsun sonunda bir taş gibi dönüşür. Şekli dahi bozulur. Sonra öyle hastalıklara yakalanırlar ki sonunda intihar ederler. Ve biz onu görüyoruz dünyada. Olmaktadır bu. Kısacası insanın hiçbir durumu yoktur. Fakat yine de güç elinde olurken, gençlik iken parayı elde etme zamanı varken, gücü varken o zaman gelecekte ne olacağını her şeyi unutur. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bazen insan eziyetlerden kaçınmak ister fakat yine yakalanır. Eğer evladı iyi değilse yine de eziyet bulur. O zaman zanneder ki ben hata yaptım ve hayatımı boşa geçirdim. O zaman der ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre geçmek daha iyiydi ve ona göre hayat geçirmeliydim. Dünyaya dalarak Allah-u Teala'yı unutacağına. Kısacası birçok firavun geçti, Hamanlar dahi geçti. Onların hayatlarına insan dikkat ederse çok güçlü insanlar idiler. İnsan anlıyor ki onların dünyadaki güçleri onlara fayda veremedi. Bugünkü hükümetlerden yetki bakımından daha güçlüydüler. Fakat hepsi yok oldu. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki akıllı odur ki Allah-u Teala'ya geri dönsün. Allah-u Teala'yı bir saysın. Hiç başka birisi yoktur onunla birlikte. Biz denedik. Ne bir ilah vardır masnuni ve ne de başka bir dev. Birisi bir afet gelirse kimse ona yardım etmez. Birçok bela gelir insan üzerine. Onun için unutmayınız ki Allah dışında başka bir kimse yoktur. Ancak odur ki annenin kalbine dahi sevgi indirir. Eğer onun kalbini öyle yaratmasaydı o dahi besleyemezdi. Onun için onunla birlikte başkasını ilah edinmeyin. Nasihat etti Mesih Muhammed Aleyhisselam birisine. Devi ve devta yani putlar, bu maddi eşyalar, mal ve evlat, güç, hükümet, bu dahi Allah-u Teala'ya ortak ederler bazı kimseler Allah'a bunları. Sonra dostluklar vardır. Ben örnek ileri sürdüm. Bazı ülkeler, büyük ülkelerinin sığınmasına geçmek isterler ve onları ilah edinirler. Bütün bunlar yok olacak olan şeylerdir.
Sonra Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi cehennem bunların yeri olur. Sonra bir seferinde Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki unutmayınız, her kim Allah-u Teala için olursa Allah-u Teala onun olur. Ve Allah-u Teala hiçbir insanın aldanmasına yakalanmaz. Eğer birisi isterse ki gösteriş ile ben Allah-u Teala'ya aldatayım derse ahmaklıktır. Kendisi aldanıyor. Dünyanın sevgisi hepsi hatalarının köküdür. Kör olarak insan insanlıktan dahi çıkmış olur. Ve etmez ki ben ne yapıyorum ve ne yapmalıydım. Akıllı bir insan başkasının aldanmasına nasıl yakalanmazsa Allah-u Teala nasıl bir insanın aldanmasına yakalanabilir? Bu kötü işlerin kökü dünyanın sevgisidir ve en büyük günah şu anda dünyayı berbat etmiştir Müslümanları ve onlar ona yakalanmışlardır. O da bu dünya sevgisidir. Ayakta yürürken, uyurken, uyanırken hep bunların üzüntüleri budur. Dünya üzüntüsü ve mezara gireceklerini asla düşünmezler. Bu gibi insanlar Allah'tan korksaydılar ve din için zerre kadar üzüntü duysaydılar çok faydayı elde ederlerdi. Onun için bu müminin görevidir ki dünyanın üzüntüsüne gireceğine kendi ahiretini süslesin ve Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmeye çalışsın. Bunda kanaat olsun. Maddi malzemeleri Allah-u Teala'nın nimetleri sayarak kullansın. Fakat onları ilah haline getirmesin. Yahut onların peşinde koşmasın. İlah ancak odur ki bizim Rabbimizdir o. Gerçek ilahımızdır. En fazla sevgi bir mümin Allah'ı sevmeli en fazla. Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi insanda takva yaratır ve kanaat dahi yaratır. Yüce Allah müminin alametini şöyle beyan etmiştir. Allah-u Teala'yı en fazla sever. Allah-u Teala der ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ Mümin olanlar en fazla Allah-u Teala'yı severler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi konusunda şöyle der. Bilmek lazım. Allah-u Teala'nın gayyurdur. Yabancı birisini ortak etmek istemez kendi sevgisinde. Çok hamiyet duyar. Kişisel sevgisine başka birisi ortak olmamalı. Dedi ki iman en fazla bizim sevdiğimiz iman şundan korunabilir ki biz sevgide başka birisini Allah'a ortak etmeyelim. Allah Celle Şanuhu müminin alametini şöyle beyan etmiştir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشُدَّ حُبًّا لِلّٰهِ Yani mümin olanlar Allah-u Teala'dan daha fazla hiç kimseyi sevmezler. Sevgi Allah-u Teala'nın hakkıdır. Her kim onun hakkını başkasına verirse berbat olacak, mahvolacak. Bütün bereketler Allah-u Teala'nın kullarına verilen ve onlara nasip olan bütün güçler onlar küçük küçük vazifelerle, küçük namaz ve oruçlarla mı elde edilirler? Hayır asla. Aksine tevhid Allah-u Teala'da tevhid sevgisinde tevhid ve Allah-u Teala'nın sevgisine kaybolmakla nasip olur. O kimin olursa o da onun olur. İnsanlar Allah için kendilerini feda ederler. Der ki ben o sancının gerçeğini biliyorum. Böyle bir insan bilir. Birdenbire ayrılır. Can olarak sevdiği bir insandan ayrıldığı zaman. Fakat iyilik şundadır ki en gerçek sevgiline mukabil başka birisi olmamalı. Ebedi olarak benim kalbim fetva veriyor ki yabancıyı müstakil olarak sevmek ki ilahi sevgi onda ortak olmasın. İster evlat olsun ister dost yahut başka birisi bir çeşit kafirliktir bu. Ve büyük bir günahtır.
nimet ve rahmeti Allah-u Teala'nın rahmeti eğer insana tedarik etmezse imanı selb olur. Allah-u Teala'nın rahmetidir, nimetidir ki öyle fırsat yaratır. Yoksa insanın imanı zayi olabilir. Kısacası gerçek mümin düşünemez asla. Dünyanın dünyanın malzemelerinin sevgisi şehvet olarak onun önüne çıksın. Onun için takvada ileri adım atmak ve kanaat yaratmak bir mümin için pek gereklidir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki muttaki olun. En büyük abid olursunuz. Allah-u Teala'nın sevgisi kalbinizde takva olacak. O zaman Allah-u Teala'nın ibadet oluşu ve ibadet hakkını dahi verebilirsiniz. Gerçek abidin görevi şudur ki içinde kanaat olsun kalbinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer kanaat yaratırsanız teşekkür edenleri olursunuz Allah'a. Bir mümin en fazla Allah-u Teala'ya şükranını bildirir ve olmalıdır da. Bazı kimseler ağızdan derler ki biz Allah-u Teala'nın şükranını beyan ediyoruz. Fakat dünyadaki malzemeler ve dünyadaki şan ve şöhret peşine koşanlar gerçekten bu şehvetlerin sevgisine yakalanmışlardır. Onlar asla gerçek şükranını bildiremezler. Böyle maddiyatçı insanların resmini çekerek bir yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Adem oğullarının önünde bir vadi olursa altından yine ister ki ikinci bir vadi altından elime geçsin. Dedi ki onun ağzını yalnız toprak dışında başka birisi dolduramaz. Mezara girecekse ancak o zaman onun bu sevgisi, bu hırsı o zaman bitecek. Sonra buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah tövbe kabul edenin tövbe edenin tövbesini kabul eder. Onun için hayatta fırsat olur. İnsan hata olursa da tövbe etmeli. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müminin kanaatinin beyan ederek diyor ki her kim kalbinde teselli olursa ve sağlıkla sabahladıysa ve bir günlük yemeği varsa elinde o güya bütün dünyayı elde etmiştir ve onun bütün nimetleri ona nasip olmuştur. Kanaat işte budur bir mümin için. Allah-u Teala bize bu kanaat versin, takva yaratsın bizde. Maddi eşyaların sevgisi yerine Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek bizim gayemiz olsun. Ve Allah-u Teala'nın mağfireti ve onun rızasını biz elde edenler olalım. Bu duaya dahi sen dikkatinizi çekmek istiyorum. Söylediğim gibi daha önce özet olarak Müslüman ülkeler için onlar maddi isteklerin peşine düşmüşlerdir ve fiilen Allah-u Teala'nın yerine büyük güçleri kendilerine ilah edinmişlerdir ve zannederler ki onlarla dostluk kurmak bizim için bizim bakamız ve ilerlememizin garantisidir diye düşünürler. Halbuki Amerika hakkında düşünelim. Onların durumu şöyledir ki Almanya'daki bir gazete geçenlerde bir makale yazdı. Bir yazar dedi ki birçok işlerden bir tanesi şudur ki dünya Washington'u bir model olarak kabul ederlerdi. Ona yüzlerini çevirmişlerdir. Yahut kendileri için zannederler ki bizim modelimizdir ki bizim onun peşine düşmeliyiz. Şimdi onun o durumu baki kalmamıştır. Çünkü onun yerine şimdi Beijing yani Çin'in başkenti model olmaktadır şimdi. Amerika kendi saygısını kaybetmiştir ve yerini dahi kaybetmiştir. Onun için maddi güvenceler gelip geçicidir. Bugün oldu, yarın gitti. Müslümanlar şimdi düşünmelidirler. Kudüs'e büyükelçiliğini taşıyacağını söylemişler Amerika. O da şu gaye için yapılmıştır ki İsrail ile alaka daha iyi olsun.
ve daha kuvvetlensin ve onun saygısı olsun. Fakat Allah Teala tarafından zeval gelirse dünyadaki dostluklar ve bunlar işe geçmez. Büyük kuvvetler, özellikle Amerika'da dahi bu iş başlamıştır ve neticesi ne zaman çıkacak Allah-u Teala onu bilir. Ancak Müslümanlar şimdi birbirlerine çarpıştırmaları bu durumda daha da çoğalacaktır. Onun için Müslüman dünyalılar için dua etmeliyiz. Allah-u Teala onlara akıl versin ve onlar birleşsinler ve ülkeler arasındaki savaş imkanı var ya o da yok olsun ve Müslüman ülkelerde birbirine karşı olan savaşlar binlerce, bazı yerlerde 100 binlerce can telef olmuştur. Allah-u Teala onlara akıl versin ve onlar bir kavim gibi yaşasınlar. Birbirlerinin aralarındaki savaşı yok etsinler ki İslamiyet'in düşmanları kendi çıkarlarını elde edemesinler. Ve en fazla şu ki şu dua etmeliyiz ki Müslümanlar Allah-u Teala'nın gönderdiği Mesih Maud ve Mehdi Maud'u tanısınlar ki onunla birleşerek onlar birbirleriyle ve dünyada dahi barış yaratanlar olabilirler. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.